me close through the night. Don't let me go, I'll be alright. Touch my soul and hold it tight. I've been waiting all my life. I won't scar your young heart. Just take my hand. 'Cause I was made for loving you. Even though we may be hopeless, hearts just passing through. Every bone screams, I don't know what we should do. All I know is, darling, I was made for loving you. Please don't go. I've been waiting so long. Oh, you don't even know me at all, but I was made for loving you. I was made for loving you. Even though we may be hopeless, hearts just passing through. Every bone screaming, I don't know what we should do. All I know is, darling, I was made for loving you. Calling all the members of the respective wedding entourage to kindly proceed at the main entrance door for the final lineup. Hakatan, mga members in entourage from our officiating imam, ang mga respective witnesses, ang mga respective pairs of principal sponsors, mga pandala usog, mga pandala babae, bearers, flower girls, best man, maid of honor, mga maumaas yung pangantin usog, mga maumaas yung pangantin babae, pangantin usog and pangantin babae, bang makadjari, ma'am and sir, kato na kamo pa main entrance, yato na yung mga assistant coordinator para makapag-final lineup kanyo, then the moment fixed na in lineup, mag-start na in event. Akaiba ng mga bisita, amon mga non-members of the entourage, amon mga di members in entourage, mga tuwan, mga rayang, lingkod-lingkod na kamo, di na nato time in mga coordinator, makapag-final lineup dito, then after that, mag-start na in wedding event. Sukran, magsukul, kanyo katan. A'udzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most gracious and the most merciful. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna-muna mga taymangod ko, agama Islam, hitukbal ko yung puji iwan sangli, pa Allah subhanahu wa ta'ala, amun intuan, nagsisipat sampurna sa lingkat-lingkat, iban sa lagu-lagu. Sumaksiin mga kita nyo, my dear brothers and sisters, masuok, iban malayo, iban na sin mga maluk, hababaw, ginupaan. Hadlawin May 19, 2025, piyag batuk, hiwan piyag hambuo, in family Asanji and family Jundam. Iban na sin kita nyo, alaw sin Glass House, Convention Center, Astoria Regency Hotel, Zamboanga City, Philippines. My dear, beloved guests, mga taymangod ko, aagam Islam. Today is such a very special day in so many ways.
We feel exceptionally blessed to share this wonderful setup and beautiful stage with all of you. We are here among families and friends in the sight of Allah to witness and celebrate as Sir Windsor and Ma'am Ina Madiha make their commitment to one another. I am your official master of ceremony for today's event, your proud Tausug Kaputswara, and my name is Abel June Muallam Sapari Jr. Together with one of the trusted event coordinator in Zamboanga City, Joan Gown Wedding Package. Ladies and gentlemen, mga taimawad ko, agamay Islam, it is my great honor and a great privilege to welcome again each every one of you to this very special Al-Walima celebration of Asanji and Jungdam. A round of applause please, tukpakinisab mga kalasakan. Sukran, magsukul, maraming pong salamat sa inyong lahat. And so, let me start their journey to forever with the marching of our respective wedding entourage. Taglaan ko, mga kalasahan in program ini by calling our officiating imam for today's event, the one and the only Apa Ito Nasir A. Jarani. Tukbangisa, mga kalasahan. Ladies and gentlemen, once again, our officiating imam for today's event, Abu Nasir A. Jarani. And now, let's proceed by calling our witnesses at tawaka yung mga saksi na mariksa. Kulmato na muna. First, we have Haji Mali Ahmed. Next in line, ladies and gentlemen, we have Datu Jamalul Sarahadil Muhammad. I can stay like watching stars. I could walk you by and tell me Another respective witness on the house, ladies and gentlemen, we have Mr. Zaldi Sakam Tahir. know you're all that I want this life. And to complete our respective witnesses for today's special Al-Walima celebration, ladies and gentlemen, a round of applause to Haji Nagdel Consilio Jul Johnny. So let me fly with you. Will you be forever? And that's it, ladies and gentlemen, our respective witnesses for today's event. And at this juncture, tawagan ko isa in mga respective pairs of principal sponsors. First in line, mga kalasahan, let's welcome Mr. Salib Madjan Saking Sawadjaan, together with the one and the only Madam Hadja Amrija Jul Amri Sawadjaan. Next, lovely pair of principal sponsors. Ladies and gentlemen, we have Mr. Al-Manzar Palahuddin Sapal, together with Madam Hadja Shelmina Mukarram Sapal, proud RN.
Another beautiful pair of principal sponsor, ladies and gentlemen. Let's welcome Madam Raj Mahal Arijan, together with her humble son, the one and the only Mr. Ben Muraz Arijan. I can't count the time I'm almost there, it's on my mind. Next in line, ladies and gentlemen, we have a proud license of professional teacher by professor. Let's welcome Ms. Par Udsman Tahil, together with Mrs. Norma S. Tahil. Baby, I know what you've been wanting. Oh, so here goes another. In case you didn't know, baby, I'm Next in line, ladies and gentlemen, we have Haji Nasirin Sawadjaan Haiber, together with the one and the only, the gorgeous Madam Hadja Melda Hamsiri Haiber. you had my heart a long, long time ago. In case you didn't know. The way you look tonight, that second glass of wine, that didn't. Next, lovely pair of principal sponsor, ladies and gentlemen, I would like to acknowledge Haji Azir Husain to be represented by his humble son, Mr. Al Azri Juljani, together with the one and the only Madam Hadja Andrea Juljani Husain. It's how you hear. Let's continue, ladies and gentlemen, calling another lovely pair of principal sponsors on the house. We have Mr. CJ Arijan Husain, together with the one and the only Madam Hadja Norzea Talib Arijan. Tell you all the time, you had my heart a long, long time ago. In case you didn't know, you go. And to complete our respective pairs of principal sponsors, ladies and gentlemen, a round of applause to Mr. Mar Aziz Juljani Husain, together with the one and the only, the beautiful Mrs. Noor Mihal Alian Husain. I said that I could live this life without you, even though I don't tell you all the time. You had And that's it, ladies and gentlemen, our respective pairs of principal sponsors. And at this point in time, tawagan ko isa, in mga hansaman, mga pandalausog. First, we have the proud brother of the groom. Ladies and gentlemen, a round of applause to the good-looking Aliakbar Arijan Asanji. Followed by another good-looking cousin of the groom, Mr. Sharif Shandenhar Julamri Sawadjaan. would you stay a little more and sleeping in? And I have missed your touch, drawing circles on my skin. I love that to the And to complete our good-looking groomsmen, ladies and gentlemen, a round of applause to our good-looking nephew of the bride, Yusef Isnirul Tahil. promise to hold you forever back. I won't let go, so don't worry. And now, ladies and gentlemen, to assist the groom in his professional needs today, let's welcome the one and the only good-looking best man,
on the house. No other than the proud cousin of the groom, Mr. Amin Harzin Juljani Tahil. Sometimes I get insecure and all up in my head, but I know that what we have, nobody will ever be. And now, ladies and gentlemen, let's proceed by calling our cute bearers on the house. First, let's call on the proud ring bearer, the nephew of the bride, Zin Hisham Juljani Agap. Followed by the cute cousin of the groom, Jamal Muhammad Isa Muhammad. Wonder if you were the only one I feel getting into this feeling I need. And to complete our bearers, ladies and gentlemen, let's proceed by calling our proud Quran bearer, no other than the cute nephew of the bride, Ahmed Shan Juljani Agap. And now, ladies and gentlemen, simply one of the most important part of this occasion is meeting the proud and the very supportive parents of the group. Ladies and gentlemen, let's welcome the proud Maumaasing Pangantin Usod. I would like to acknowledge Mr. Junhar Muluk Asanji to be represented by his gorgeous daughter, no other than Madam Hadja Fatima Shaira Asanji, a proud cum laude graduate, together with the gorgeous, beautiful mother of the groom, Madam Hadja Raya Arijan Asanji. To love you forevermore. When I feel you in my arms, Tumpakin niyo sa mga kalasahanin, mga proud Maumaasing Pangantin na tusok yan. I'll always love you, and I'm waiting for you until the end of time. Here And now, ladies and gentlemen, simply one of the most anticipated part of this occasion is meeting the man of the hour. Ladies and gentlemen, our groom is a proud graduate of aircraft maintenance course. Ladies and gentlemen, without further ado, let's welcome our humble, good-looking groom, Mr. Muhammad Winsor Arijan Asanji. I set out on a narrow way many years ago, hoping I would find true love along the broken road. But I got lost in time or two, what my brow kept pushing through. I couldn't see how. And at this point in time, ladies and gentlemen, tawagan ko isa, yung mga naglingkat-lingkatan, mga padala babae.
First, we have the beautiful sister of the bride. A round of applause to the beautiful Miss Joanna Tahil Jumdam. Next in line, we have the gorgeous cousin of the group. We have Miss Shahita Madah Jul Amri Sawadjaan. Ilang beses na tayo umihinig, di na pinawang ating mga tanghalan. And to complete our gorgeous bridesmaids on the house, we have the proud sister of the groom. We have Miss Norche Rina Arijan Asanji. Babalik pa rin sa'yo hanggang sa huli. And now, to assist the bride in her professional needs today, let's welcome the one and the only beautiful maid of honor. Let's welcome the proud cousin of the bride, Miss Shisha May Johnny Tahil. Balik ang manatili lupa lahat. Ikaw ang paborito ko. And now, simply one of the most important part of this Aluwalima celebration is meeting the proud and the very supportive parents of the bride. Ladies and gentlemen, without further ado, I would like to acknowledge the late Mr. Bakil Sali Jundam to be represented by his humble son, Mr. Abdel Bashir Jundam, together with the humble, beautiful mother of the bride. Ladies and gentlemen, a round of applause to Mrs. Anjada Tahil Jundam. Jesus, I could walk you by and not tell without a thought you would be mine. Would you mind if I took your hand tonight? Know you're all that I want this life. I know all of you are excited to meet the woman of the hour, but before that, let's meet first our cute flower girls. First, we have the cute niece of the bride, Denise and Liza Tahil Amir Hamja. Tumpagin yung isa mga kalasahanin mga cute flower girls na to yan. Yehey! Followed by another cute niece of the bride, Mazrila Sabdullah Muharram. And to complete our flower girls, ladies and gentlemen, we have another cute niece of the bride, Azy Yara S. Sabaani. It's time with you forever, so I promise you won't let it go. Just the universe will always bring me to you. Imagine we fell in love, alone on the moon, let's dance with you. I think I'll picture you in the waves, the ocean's colors on your face. Wrap your legs, you and me, will you? And now,
simply the most important and the most anticipated part of this Islamic wedding occasion is meeting the woman of the hour. Without further ado, mga taymangot ko, Agama Islam, let's give her with a big, big round of applause our dazzling, beautiful bride, Madam Ina Madiha Tahir Jundam. I see beautiful days with you. I feel beautiful ways of loving you. You touch my heart so deeply, and I can't thank God enough for all the beautiful days with you. I feel Once again, ladies and gentlemen, our dazzling, beautiful bride, Ina Madiha Tahir Jundam. Wala bang isang malakas na palakpakan dyan? It's just too beautiful. Spend it with you. Came along in an unexpected time. It was so divine, knowing you are mine. It feels so right when I look into your eyes. I never knew that. I feel beautiful days with you. I feel beautiful ways of loving you. Touch my heart so deeply, and I love beautiful days with you. I feel beautiful ways of loving you. Everything is just so. Every little thing is just so beautiful. Spend it with Okay, everybody, please be seated. Dakatan mga taymangot ko, Agama Islam, lingkod-lingkod na kamo, mga kalasakan. Again, my name is Abdel June Muallam Safari Jr. and it is really my great honor and a great privilege to hold this magic microphone once again as I'm about to lead this very special Al-Walima celebration of Sir Windsor and Ma'am Ina here in a beautiful place of the Glass House, together with Joan Gown Wedding Package. But before we will proceed to the solemn part of this occasion, babaya ko lang itupal, akataan mga bisita na bakas na nakalalkawin in mga pangantin na to. Kahapon, right? Kahapon, yes. And now, itukbal ko in microphone, Ustad Kalasana to the one and the only, Apa Imam Laki Abdul Nasir Jani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وبعد فإن الله تعالى أهل النكاح ونادى إليه وحرم السفاه وعاد إليه وقال تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث الصحيح من أحب بسنتي فقد أحبني من أحبني كان معي في الجنة وقال الرسول صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن لم يعمل بسنتي فليس مني صدق الله العظيم وبقى رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Mahuli mga hamba Allah, sanglit iwan pamuji sin sa sampurna-purna sa sanglitan iwan pupujian salta pagsyukur sa taod-taod pagsyukur pamahatsot si mahatinggi Allah amuin nyari kita niyo na inumpong hamajlis ni amuin bang mayan sin Allah Ta'ala pia pagbarakat muna-muna parwa pangantin usok iwan pangantin babae salta pakatan kamau maasan usbao iwan sinwaris sin sila doa amin sibuk dayari nakahadir iwan sinwala da katantan mangmansin Tuhan pia pagbarakat in pagbaksin silatul rahim iwan sin silatul rahman sin dua batay. Alhamdulillah in pag-asawa hambuok day ha mga tiyugot sina Tuhan na turabol alamin lagi hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam misan pamayan bang natudungdungan kitaon hasala sila hasira law sin kaywan ang riwayat hangpo tag isa in babae na asawa sinjunjungan na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam sambil in nabi na kaiyan an nikahu sunnati paman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni in pag-asawa inilaw sin nabi in inihinang ko hisiu-siu kamuri mag-asawa pupunta kamo ummat hisiu-siu hindi mag-asawa di sin nabi ummatun amoy ni imbita sin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aun saon bang paasawahon sin maas di mabaya iwan pagyadya ko lang kapagbuhi sin anak sin tawkatan aun bihayan hanggan makabuwa buat malainkan bang napatiranan ba't wala nagkaasawa ba't inyat tutiyak din na sintuhan nakaprogram na kanya nabiya din kagin kita makapagbaya hauno-uno in kadar tiyak din kanya sintuhan Rabbul Alamin so buat malainkan bang niya tangkisan in pag-asawa di kung siya mawa mag-asawa na Rasul sallallahu alaihi wasallam nagbaita palay sa minni di ko siya ummatun hadlaw ka na ka na in pag-asawa daakan sin agama kakahinang sin junjungan nato Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Misan paman bang nato kita unin ayat halam sin Quran. Haparman sin Allah Ta'ala. Ya ayuhan nasu rabbukum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah. O kamu mga manusia, kunal to din kamu nagtagna piya panjari ulong sin Tuhan dahil dahamok ginhawa. Amo na apo sing kita niyo katan apo na to Adam alayhi salatu wassalam. Wa khalaqa minha zawjaha. Sa kiyawa sin Allah Ta'ala doon haginawa si apo na to Adam. Amo na inhiublot ingusok niya dampal palawa. Nahinang apo sing kita niyo katantan bilang asawa sin apo na to usong apo na to Adam. Nahinang nag-isang apo sing kita niyo katantan hiya apo na to Hawa. Wa khalaqa minha zawjaha wa basta minhuma rijalan katira. In maksud sin Allah Ta'ala supaya kita niyo tumaod in panubo na to di hawaw sing gumiini. Kanalong sing kamaasan pag intao inusog nag-asawa na nalaw nga jimukop na inrokon ni Oto. Nagkaasawa na lang niya. Atawakan bang suhol pa sambil di nila sahon mag-imam misan pa uno iniingat ikapanulat induhol tudlo di nila sahon madto paunahan magunahan hangan pag-agama. Inihagi nila wala palang majimudyo pinrukun mo ay kumpikad to paunahan. Inrukun sin Islam di nakasunuan, di nakaragdagan. Di na sila manjari rukun Islam. Inrukun sin Islam limara, rukun Islam 5. Sahadat, sambahayang puasa, zakat, haji. Di na siya manjari mahinang rukun Islam unum, rukun Islam 5. Makna niya rukun agama in pag-asawa. Sa in pag-asawa, in pag-iyanon, jimukuk bang inusok makasawa na, inhawawaran niya, jasad niya, in najukuk na. Karena kulang in basdasad sinabukusog. Sawab, nakalamod kita niyo, basta kita niyo nga anda usok. Nakalamod kita niyo, rin hakiya huglutan gusok, dampal palawa. Bilang anak apo kita niyo sin Adam, kita niyo usok, lamod kita niyo katantan, kiya huglutan gusok, dampal palawa. Maana niya inusok bang sari pa makaasawa, kulang pa, bukon pa jukop, in ginahawa niya. Bukon rukun, kurikon na to, bukon rukun, in nagjukop, bang in usok nakaasawa na. Sa jasad niya na in nagjukop. Damikian imbabaiwang nakawana na, nakawag na siya, nakabalik na siya pa, hauno siya bakas. Inda pangantin babae na ikaw tanto daing kau hagusok sinbana mo yan hiyoto Muhammad Winsar na yan nakabalik na kau pati ang batan mo. Amo yan in kasabunalan niya. Damikian isang uto pangantin usok Muhammad Winsar nabihaon na jukop na in jasad mo. Yan na kaya balik kay mo in gusok bakas na tansok kay mo dampal palawa. Karena na nag-asawa na ito. Na in pag-asawa bilang kita niyo Muslim, aun tuod siya aturan, bilang pag-anak asawa, habitikan, tiranan sin agama na to, agama Islam. Damikyan, babae, aun tuod aturan, bitikan tiranan agama Islam hatungod pag-anak bana. Na Muhammad Winsar tumag na hadlaw ini hawak to ini in kawajiban sin asawa mo ipati maina new class dito harwa abaga sin mau maas niya yan nakatangon parwa abaga sin ikaw. Responsibility mo na in katan uno-uno kakukunahan sin siya sukaton niya amo into mo umata hapamandang sin sara sin Islam. Wayroon na kiyawajiban in maas niya sukatan sin asawa mo yan. Yan na kay mo. Tanggong jawab mo na in katan kahalan niya. Hagbut pasok lang sin kamaasan. Na
dihay ni pangantin kamo karwa, tahingog kamo marayaw, unahon ko bisarahon in parkala, tungod paparkala, di matukato sin kahapon mahapon. In parkala, di matu sin kahapon nion, nasabot ta hapag alupan, illapal usikum wa nafsi bitakallah. Si mambot kaw yakaw pangantin usok sin lapal insyaallah. In kaptangan ini kaptangan bahasa Arab. Bahasa Arab. In tawsuhan niya wasiatan takamu kalimatul kum jama taksir. Majority sa plug in katan nagdurungo. Usikum wasiatan takamu atawakan na luwa labi na in pangantin usok. Usikum ibadallah wasiatan takaw sin tungod parkala pag-ibadat pa Allah. Atawakan sin suway na kautudian mag-ibadat na pa Allah. Ulihan dahil doon si mambagkaw sin lamu insyaallah. Makna niya, panantuhi si ikaw sin agarun mo in janji yaon, mag-ibadat na tao pa Allah. Nabangday humul angay wat wala mo, kaya tutunay masimasi in pag-ibadat pa Allah, na in janji sin kahapon sa jayaon, suway mo na paragbuson, tatkala in ikaw yan, nangako na bilang, banasin asawa mo yan. Sawab, may ta ini maon in pagjanji halapal ini. Bakas na ba ini kailo aw na janji na to? Panagnaan janji sin kita niyo iwantuhan dito haalamul arwah. Haparman sin Allah Ta'ala hawakto kita niyo niyawa pakatan. Haparman sin Allah Ta'ala alastu birabbikum. Si mambag ingkatan kanyawa-nyawahan, agad inyawasing kamu, nyawasing kami, nyawasing kita niyo katantan. Sama-sama, dungan-dungan, si mambung patuhan, kalo inagin nila, bala, syahid na. Bunal tuon, ikaw na intuhan takamulihan kami, magneksaksi kami, ya Allah. Ikaruahog na janji, halamur rahim, halawang pagkandangan sinina. Magkulang maglabi, siyam bulan iwan hang kapito. Kita niyo naghubong-hubong halawang tiyan hina na to. Before kita niyo timuklas maripapayakon dunya na aon in pagjanji. Di kita niyo gumawa bang kita niyo wala. Diyan ang sintuhan dahon magbak makalimahang garumhang kadlaw amo na in sambayang. Hanggang na ini bang makasawa na in Muslim. Luwa lawi in pamiat maripaula na to sin lain 13 sinsuri. Diara nila in lapal iniwang magtiyaon na in suway buhion magbalik in janji harwahulaan ini. Bang in janji halamur rahim nagbago sin janji halamur arwah in janji bihalamud dunya magbuhi, magbalik, magbago si janji halamur rahim. Hati niya into janji ini, hatuhulaan, hatutampat ini. Wayroon to dan, duwaing daing sinsuway sa jatumunay, sin pag-ibadat patuhan na to Rabbul Alamin. Sawab si mambag kaw kapon sin lapal, insyaallah. Hati na tiyan tumusin inikaw yan, mag-ibadat na po Allah. Na utuwin sar, suway ka mag-ibadat. Hangkan niya ito kita kahapon nagpawak bakul 5. Biya sin sa parati jimatu habihaon na discover sin mga hawa ilong amo na in magtammark. Sawab katan manusia adun na ini magkulang maglabi 8 bilyon
misan ang buok, mayroon pa magsibo in fingerprint. Ang kanan mag-sign bihayan. Almost 8 billion people, hakatiling kalalam, mayroon sibo in fingerprint. Na nag-sign kita kapon. Hamok na rin haluon sinsyanan mo kapon in mag-ibadat ka po Allah. Ikarwa loon sinsyanan mo kapon ito, pangantin usok. Amo na in pag-umit mo haasawa mo, umitan mo. Ayaran mo, sa wablang sinkya maasan, tumaas kita iwan mawa, dahil hagin ho paranta. Biyasyaw pa man na sa panton, ikaw pa intag asawa. Ikaw inahaw na handi magadat ha asawa mo, singuran ko singkay banan. In nabi, hangpo tag isa in nahalal kawin niya kaya asawa niya kaya kawinan niya. Sa misan hambuko, wayroon natawag sin nabi, ingan nila lianlan sin nabi. Wayroon natawag sin nabi, misan hambuk dahil kanila intiyawag lianlan ingan. Bang sin nabi nganan ingan sin ma nagkaasawa niya, unahon niya na sa buton in Humaira. Humaira. Maana sin Humaira, Miss Beautiful. At tawagan beautiful. Ya Humaira, Aisa. Ya kau lababailing kata na Aisa. Pihan in pagtawag sin Nabi. Bilang pagdaadat niya. Kaneng kamasan tanag yan. Narilaw nga manjari maglanlan magtawag singan intaw magpiyaon. Nabukon sa ukat na karungan di manjari lanlanun tawagon ingan sa kalipindahan ta in asawata tawagon tasin tawag gura-gura. Ayaw di manjari. Sa intatawagan amin hitawag ta kanya amin magkulang maglawi bang tasya tawagon doon tatawagan niya on kumuyag in jantong niya. Bang makuyag in jantong sinawa asawa mo tawagon mo hidang nari tawaga siya hidang. Bang makuyag inasawa mo taon mo hihani, di tawaga siya hihani. Ayaw sa niya tatawagan, amin biyan, gura-gura. Inyato, di siya manjari, liyangan siya sinaha maislam. Bilang pagadad, na upiksaon, ayaran pagadatan mo in asawa mo, yakaw pangantinuso. Hikatuloon sinsiyainan mo, supaya kahatian mo bang unin siyanan mo, na wajib na yan kay mo in magnapaka, sindua napaka ini. Wajib kay mo napaka sindua napaka. Unuin dua napaka, napakalahir, iwan sin napakabatin. Isyu in napakahan mo sin napakaduayan. Dua isab. Muna-muna nasabot na pagkahan mo, sindua na pagka ini, anak mo. Hikarwa asawa mo. Nakauna siyabutin anak, ang paasawa. Anak asawa. Napagkahan inanak asawa, sin napagkalahil batin. Narihay ni mapuligot in utokta, bang tari mapaham marayaw. Sawab may ta, in panghati na to, in napakabatin pagbasahon, amo in pagsuok sinba na paasawa. In pagsuok sinba na paasawa is not batin. Bukun yan batin. Walak siya nakaig in napakayan, dahil hanapakalahir. Sawab may ta, bang yan, amo yan in napakabatin, injiyan siyan na to, hawak to kita nyo kiyawin, in napakahan na to sinlahi liwan batin, anak, asawa. Natali ka mo kuno, bang sambil anak ka napakabang amuyan napkabatin. Di siya manjari, ingwa niya, hiulog kita sintaw panuntok-tokon. Hangkan bukon siya napakabatin, in pagsuok, sinba na paasawa. Sawab bang yan batin,
di malapay napakahan in anak ta. Nabiya din kawi pag napagkabatin, yako panganting usog. Parmansin Allah Ta'ala lam sing Quran, Bismillahirrahmanirrahim, wa'mur ahlaka bis-salah, wastabir alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka. Daakan niyo in mga anak, asawa niyo, ahli pamilya niyo, magsambahayang. Wa'mur ahlaka bis-salah, daakan niyo in ahli pamilya niyo magsambahayang. Diya din inagbusin pagsambahayang, hidakan mo kanila. Bukun sambahayang alang ka pa lang. Bukun sambahayang barya tumpong magudaw-hudaw. Bangbayang sumambayang, bang di. Sa India akan sintuhan ka to kaniyo, ipaparaak in anak kasawa na to, amoy sambahayang duruk tapakul na, salama-lama makalimahang karom iba ng kaadlaw. Lanas alukarij ka, long sintuhan, di ako tuod mangayo kanyo yan baranza. Nahnu narjuko ka, misan ini ako imagdirihil kanyo baranza. Nabangyad to na agad tendihan to. Makanapaka kita sin napakabatin ha anak kasawata? Yes, makanapaka na ko sin napakabatin. Mayta. In pahala sin sambahayang mangunaraat inasawa mo nagsambahayang, kawhaan tag 5, pagkawhaan tag 7 hasana, in pagyanon hasanay ni amintong bas karayawan, way roon magkakita misan in malaikat tilara kaingatan. Tupot Allah Ta'ala imakaingat, in pagtakan hayat to batin, napakabuha asawa mo. Hangkan bang kamo aun nakabana, atawa aun takabana, mugto mutawan na inbanan ni pangusahan amuratahay na inamis, marahing katang sanganap may mo malanap pabay. Mga tay manghod, wala nakaiinbanan ni ureng hanapakalahir. Sukatan niyo habanan niyo in napakabatin. Wala kamo yan kaya napakahansin napakabatin. Haak niyo sukatong doon kaniya. Ikaw pangantin bawae na bangkawri damaraat sinbana mo, doon hadya akan sin Allah Ta'ala, wa'mur ahlaka bis-salah, sukatahaban mo in napakabatin. Damikyan mga na anak niyo, mangunyo na anak niyo, naraat nagsambahayang, in pahala sin sambahayang batin, in pagyanon batin, di kakitaan sin mata. In kataan uno-uno, kaya kitaan sin mata, di siya manjari tawakon batin. In pagyanon batin, di marapat aturun sin mata. In pahala sin Quran, bangyo in anak nyo, kaya hatod matukan bamudayang, kaya hatod kang kakadayang, naghino-hino Quran, yaon alif, yaon waw, yaon lam. Inamo kurupyan lang sinabi, hangpo in karayawan, tumbas pahala, hirihil sin Tuhan Rabbul Alamin. Naway ako lang sinabi nagyan, bat inalip lam, mim bat hambo kurup, sa inalip hambo kurup, in lam hambo kurup, in mim hambo kurup. Pag iyan sin anak mo rito pagkanda-kanda babudayang, atawa rito madrasa kanda kakatuan, kanda kakadayang, pag iyan ni alip lam, mim, nakabak in anak mo katuan karayawan, karna nakabas sa inanak mo sing katuan urop. In katluan karayawan yan, in pagtakan kanya batin, napakamu batin ha anak mo. Amoy ni. Na amoyan in lilay taman tiyo sawab sin jian mo kahapon, hangkan na kita nagtamar, nagsail, amoy to in loon sin siyainan mo. So way kompleton mo, in napakamu, doa napaka lahil iwan batin. Nabihaon, in ikaw yan nag-asawa na, naparayaw mo in parsupatan mo, papiyamikitan mo, biasin pagdayaw sin parsupatan mo, pamaumaas mo. Sawab karna, bangday umul angay duara in maas mo pagtaatan mo, tumag na hadlaw ini, wakto ini, bainang nang sila upat.
suway pagtaatan mo. Sabab imbabu iban bapa mo, suway na magbidda ka na mo kay ama. Demikian pangantin usog. Bukod ni sabsawkat na kau makaasawa, malawain martabat mo, pamaumaas mo. Amin lang mo nabuhay independent nago, sabab nabuhay pamilya na. Bukod bihad to. Pagkarunguan na to dahil kisakan Alkama, hambog sahabat sin Rasul, sallallahu alaihi wasallam, ingka agi niya, nag-ayupot kanina niya, sinwak ko pa siya sumul, pagbalungon niya, hiina niya bang aun na panaw nila. Pagsumitan niya, hiina niya bang sila magkaon. Pagpaihuan niya, hiina niya bang magpaiho. Sa hambog masapag kasya tang asawa na. Timawag sa jahina niya nagdungan, iwan sing ganta kagukunhan sin asawa niya, wala niya na asit mo na hina niya, asawa niya na inyang paro niya. Inunin tiyong basintuhan kan Alkama. Hawak to hi Alkama, sung na mo ihukom, limpasag hi Alkama, mukto ang parikukto, di magpagparasol sa labing kahalan. Piyaway taan sin Rasul, inina hi Alkama, hipapamaap kanya hi Alkama. Laong sin ina, di ko lang kaingatan bang uno indo sa suway ko inanak ko maapon. Ba't inanak ko yan? Indayaw, misaging kumo na ko, sungitan ako. Mamaygo ako, paygoan ako. Mang kami magpanaw, nag-akat karo, maabot ako, pagbabahon, pagbalungon, hiina ko. Ay si anak ko. Nari ko kaingatan bang uno in sa baban, suway ko siya maapon. Namugto di mugto. Na si Mampay Parasol in sambag si ina hi Alkama. Nalong sin Rasul pagkabihat to insambag sin ina niya, kawa kamo kahoy, buran yung kahoy ang panyo dapugi, bang lumakan na ang panyo larukan hi Alkama palawng sin kayo. Pag-ingat man sin ina hi Alkama, yaon nalong in Rasul, nagpabuhi kayo, yaon na biyuding kahoy, dapugan inanak mo hi Alkama, sawab yaon na mugto ang pari mugto. Nadimakan in maas babae. Madto pa Rasul, anak ko lang warit kagausin si jantong ko, may takmo isaplong niya, hati niya, dia akan paparapuan. Nalaw niya, dia ako yung sahabat, yung mga sahabat kaya katon kayo, ipapamaap ko kayo mo, wala mo niya ako. Nalaw nga ka na ko naka-yan dihat to, way untum-tumun ko dosa, law nga tumtumawa. Pag tumtum si ina, amurain na kaminsan nito. Amurain timawag siya, nagdungan, iwan tawag si asawa niya, wala na asit nagkaw na hi Alkama, inina, asawa na ay inkarilan na diya, napauna ni bihan. Nakaw ni kuno. Kaw ni inina, siyam bulan magkulang maglabi kita, hiyam bin halaw tiyan si ina, hina ta. Misan paunuhon in kaagita, magbakti, magbuddi, haina ta, masikitari makatungbas. Amin lang sin mga kaibanan, ulama, hitugna mo pa imbyugbog, di mo palutuon na padlima mo, hipagpakaon mo kanina mo, di pagkaw masi makatungbas kanina mo. Bang bistahon, hamok sikmok mura, halong tiyan hina mo, hilagtik in pahala, sin pagbakti mo kanina mo, misan pa in kiaunan, pagpalutuon ming kakawon hina mo, halong sin padlima mo. Allahu Akbar. Naparayon mo, imparsukpatan mo, asal da marayo to, panganting usok, imparsukpatan mo kanina mo. Naparayon mo, imparsukpatan, luwa labi na inikaw nag-asawa na. Damikyan, pauhangan mo. Kaya ingatan sin kami, na wayro narunin uhangan mo usok, uhangan mo rakuman babae, nari mo na papagdigdaon ka ina mo, sa wabya dayaon ina mo. Inshallah, kaya tanda to. Naramikyan niya, kau isa pangantin babae, pagka inikaw at nakanak banana, aun piyag tawag walo atas tanggungan sin babae hapagbanahan. 8 of duties, suway katakinan sin babae hapag anak banahan. Muna yakaw pangantin babae pagkakawat nagbanana, naingaton mo inwalo ini. Muna magtaat kaw habana mo. Di kaw manjari magsulang habana mo. Haram in hukuman sin babae magdarungan habana. Di manjari. Manjari sadya in babae timihil idea atawan timihil musawil. Law sin bahasa Arab. Law nga dang bang baha pihay ni. Bang sin bana niya in idea niya wat pini
Kaya uransin ba na niya, in idea niya, alhamdulillah magsupor siya. Bang di niya man jari insist, sawab suway masi-masi in pagdarungan yaon habana. Na pagtaat ka habana mo. Na ha, hikaroa pagkakaw nagbanana, na upigsaon mo in bana mo. Bang siya niya manaw hapangusahaan, jajagahan mo in waktu pag-uwi niya pabay sa kira-kira, bang inipag-uwi niya lisagang putag dua, lisagang putag isa, papalisagang putag isa, tunga, prepared na yung katan, supaya pagdatong niya, nabukon ka yung parumakan paabuhan. Ha? Luto na sa lingkatan, salta bang maray ng pag-uwi niya, manghapoy-hapoy na kao. Manghamot-hamot na kao, banggang taon patot papupulahon doon, haon papulahon, napapulahon mo na yung matuka mo, kalta ka na, imana mo na magdaratong na. Haram inukuman sin babae magpahamot, magpalingkat, bukunin palingkat niya, pahamot niya, pabanan niya. Dusa in pagtawa ka na ini. Suway in palingkat niya, in pahamot niya, palingkat, pahamot niya, tungod sa pabanan niya. Hanggang bang imana mo, maray na makawi, i-estimate mo daratong, namang hapoy-hapoy na kao. Salta na kalulutok na kawasan. Bihan in makanak banak. Salta in tamungon niya, jajagahan mo. Bang maluwag dakdakan mo. Ayaw mo pagpatamo nga imbana mo, sinta mungon bahu-bahuan, bahu-mabyong kalantaw ako. Sa wabang yan ipamahu-mahu sintaw katantan, asawa saan imabiyas siya to habay. Lumuk pagkarulong inasawa hikwan ini, ipagdakdakan yung tamungon. Bukong saan ba na imabiyas? Asawa. Damikyan ba ang pilit tahiya? Tupak, kaya si mga sahabat na ito, yung tupak, magbangkat pa yung tupak. Allahu Akbar. Na ikaw ay mag-ayupot sin lupa bay. Ikaw ay mag-ayupot sin anak niyo, wang ang anak niyo. Ikaw nung ikaw in maghijatul sin kukulangan sin namin ko, ikaw ray maghatul pag may naat. Pagka naon pa imiyan, taktakan mo nga kiyang upang kulabo, mahilam, bana pa hindi ako magtaktak sin kulabo. Aon ba yan kiyong na natawaway. Allah Akbar. Amoy na yung mga palanggungan na pag-iman. Tiyo-tiyo diferensya yung babae nga pag-anak banahan, manigablo siya panarka jahannam. Tiyo-tiyo diferensya. Inikapito, subay yung babae rin anak. Bang yung babae, wat kiyaro na yung banan niya, yaon pabati, mamaid siya banan niya. Dahang kiyaro na ako, wayrong nakahinang ka, ba't matug na ako? Banglang simbanan niya lungarang, naway natug na kao, lapas siya ring harusa. Inikawalo, suway in babae, danundaran, magpangayo kamaapan, haba na nila, simudak ya tungtuman nila nakarusa sila, atawa wala. Misan in nabi bakas takaiyan, bang sa jabat aun manjari sujuran, dugaing mapuwas ting sintuhan, Rabbul Alamin, daakon kulong sin nabi in kababaihan, pasujurun papad sa ising kabanahan nila. Sa way na tuod dapatun, sa wab tupot tunggalin Allah Ta'ala iman jari sujuran. Maana niya sa batan sing kya maasan na to, in sulwa sing kaasawahan, yawn hapad si isin mga banan nila. Namura-murahan, bang man namo kyawa in tungod aturan, sin pag-anak bana, pag-anak asawa, sa wabuto na amuyaon in piyagsainan takahapon, dito halapal o si kum ibadallah, dahon mo tuod in asawam mo to mag-ibadat. Sawab na amuyat to inluon sin day ha mga siyaynan mo. Hanggang takaw piyahati, di ako mawaya may ng kriminal pahadarat sintuhan, amuin pasaynon tatakaw, sa di mo kaingatan in siyaynan mo baguno. Adon na ini, bang aung kawaw sin hikwan niyon, pahinangan mo affidavit dito ha attorney, lang muli sa 5, at niya nakaon ko naman ting kawaw, ba't dihil niya nakako, butangan doon halaw sin affidavit yan, pag-usin affidavit hinang, di ako matupatag kawaw, lang ko sa inibay kata, siniba pa. Na simpre ni ihiba pa yaw maingat, bangunuin kesi ay nan niya, sumayin siya. Pagabot sa 5, dakon ko na yung pulis, lang ko pulis ka, ano ating kawaw, hiba pa kwan. Diriya niya na san kakwayan, in affidavit, umus na siya si Main. Na simpre intag kawaw, mamuligtong. Nakasayin ako lang, ori ko ang kaingatan, mangunoy siyanan ko.
Asumuhon sin pulis bang isuin nagpasain. Nalaw nga hiya pa, ikuan lang ngay nagpasain, liugos niya ako. Wala kuan kaya hatihan. Insat kaun sin parinta, in magdo sa pamandang sin court, amo in nagpasain. Siya yato in criminal case. Bukun amo in tagkawaw. Sa kasayin in tagkawaw, uri niya kay ingatan insay na niya ko. Nabiada sin piagsayin ng tagkahapon, bukod ikaw may nang criminal case sa darat sintuhan. Ako, sa babakwin nagpatango kay mo inshallah. Nahangkan, lilay ko kay mo bang unon inshallah mo, na way rundong ay mag-ibadat po Allah. Mura-murahan, matampal ka to tanyo katantan, wadakir pa na fikra, tanpaul mu'minin. In pagpatumtum ya tumtumi, mura-murahan, magmumpat ka to tanyo katan, patutubon tari, wa aqulu qawli hadza fastaghfiru li wa lakum wastaghfiru wa ankum wa li jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in fi umuri dunya wad din wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa nas'aluka yaqinan sadiqan wa nas'aluka qalban khashi'an wa nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wa nas'aluka tamama 'ala al-'afiyah wa nas'aluka syukran 'ala al-'afiyah wa nas'aluka ghina'an nas. Allahumma inna nas'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa qurrata 'ainin la tanqati'u wa murafaqata nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi 'ala jannatil khuldi. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Ya ghiyasal mustaghithina aslih lana sa'nakumullah wa la takilna 'ala nafsihi wa tarfata 'ainin ya rabbal alamin. Allahumma inna ad-duhaa duhaa'uka wal bahaa baha'uka wal jamala jamaluka wal quwwata quwwatuka wal qudrata qudratuka wal ismata ismatuka. Allahumma in kana rizquna fis sama fa anzilhu wa in kana fil ard fa akhrijhu wa in kana mu'assiran fayassirhu wa in kana haraman fatahhirhu wa in kana ba'idan fakahribu bi'aqid bahaika wa bahaika wa jamalika wa quwwatika wa qudratika atina ma ta'tana min ibadika salihin. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la daynan illa qadbaita wa la maridan illa safaita wa la ghaiban illa radda wa la kasabta wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'asuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'alil hayata jiratan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin alaina fi syakaratil maut wa najata minan nar wa la fawda lisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yato na yumog sa rayaw-rayaw sa lingkat-lingkat in mga patumtuming stads kalasakan. You'd be mine, would you mind if I took your hand tonight? Know you're all that I want this life. Imagine we fell in love and up on the moonlit skies with you. I think I'll picture us here in the waves, the ocean stars on your face. I leave my heart with your hand, so let me fly with you. Will you be forever? Let's with you. I think I'll picture us, you and me.
And now we are done with our lovely couple for the signing of the marriage certificate. And now let's proceed with our officiating imam, the one and the only Ustads Kalasakan Abdul Nasir A. Chani to sign the marriage certificate, please. I can't count the time I'm almost there, it's on my mind, but I didn't. Just the other day, I wrote down all the things I say, but I couldn't. Witnesses, please be ready for the signing of the marriage certificate. As I call your name, please proceed directly to this stage. Then after nyo mag-sign sin marriage certificate, direct na kamo pa couple for the pictorial. Again, to the respective witnesses, please be ready for the signing of the marriage certificate. And I would be lying if I said that I could live this love without you, even though I don't tell you all the time. You had my heart a long time ago. In case you didn't know, the way you look tonight, that second glass of wine, that did it. There was something about that kiss, girl, did me in. Got me thinking, oh, I'm thinking, all of the things that I've been feeling. Thank you. Let's proceed with the first photo opportunity with our lovely couple together with our officiating imam for today's event. You had my heart a long time ago. In case you didn't know, you got on me. I belong to you. Yeah, you're my everything. In case you didn't Thank you so much, Apatuan. Kato na ko pa table mo, Apatuan. And now let's proceed. my heart a long time ago. In case you didn't know, no, no. In case you didn't know. Thank you, sir. I'm the one my heart was made for, to love you forevermore. When I feel you in my arms, then I hear your voice from your eyes. I'll always Thank you, Sir Muhammad. And let's proceed with Mr. Zalti Sakam Tahil, please. forever in your eyes, and I'm wishing my dream would come true. I am lost without you. You are my everything. When I feel you in my arms, then I hear your voice from your eyes. Oh, Thank you, sir. And let's proceed with Haji Nagdel Concilio. realize that I
Okay, to all the respective witnesses, tabagan po kami magbalik for the group picture. Again, to Mr. Ahmed, Mr. Muhammad, Sir Tahil, sakat ka mo magbalik, sir, pa stage for the group picture. After lang ni Sir Giuliani mag-picture for a while. Takad lang, sir, takad lang. Magpata mo na yung Sir Giuliani, then group picture na kamo. Principal sponsors, please be ready with your pairs. To our gorgeous madam and good-looking I see beautiful days with you. I feel beautiful ways of ladies and gentlemen, mga kalasahan, as you can see, our lovely couple, Sir Winsor and Ma'am Ina, in the exchanging of the wedding rings. beautiful ways of you. Everything is just wonderful. Yay! It's official, ladies and gentlemen. A round of applause to Mr. and Mrs. Asanji. Yan. Grabe yung smiley, sir, ha? Happy na tuon. What happy couple. So, serving. Yes. Congratulations, Ma'am E, directly to the unlimited pictorial with the guests because kay ngatan ko, majority of the guests always na nakakaon, nagrelax-relax na. So, katangkan yung mga tuwan, mga rayang, amon mga nakapag-relax-relax na, makatsari ka mo, mag-join na unlimited pictorial with the guests. Karinan ka mo masok pa stage for the pictorial. Maraming pong salamat. After lang tugsing slicing ini, direct na kita pa, Anli Victoria. Random family, right? Random family, please be ready. Empire family, random. Yes, random family, please be ready. Okay, alhamdulillah, we are done.